Barang datang dari JNE. Masih diisolasi ya. Nih tuh. Masih di staples. Dibuka ya, kita buka. Ini dikirim dari kepada Robby. Dropship nih kayaknya. Yang dropship Joy Via Gadget. Belinya di Tokopedia, tapi ini barang datang dari Bukalapak. Berarti ini barang di dropship dari Bukalapak. Jumlahnya 1. Tertera di sini dengan jelas jumlahnya 1. Bukan 2. Saya pesannya 2 unit. Kita buka. Kita buka ya. Ini isinya. Powerbanknya hanya 1 piece, bukan 2 piece. Ini udah lebih jelas. Oke. Sekian komplain saya.